morning. Happy Mother's Day. Mother's Day always strikes a different feeling within our hearts. While se aso e tō manatu ai le whitai tū ngai o whaiva sa whea ngai mo tau tina. But we also remember those who have gone before us. Le lato sao, o mawhai ai una tātou whapenei. Ai watu le limo le whatalofa le pai o le kalesia, pai o Samoa, ai me sei foi o pai o ainga ma oe wo mai masani. O tātou whaita po ainga le leitai hao. Greetings and welcome into the house of God. I extend a warm greetings and welcome in the name of Jesus Christ, our risen Lord and our Savior. God is good. And all the time. Before we get started, let's go fellowship. Share God's love. Tell everybody that God loves you, and so do I. God is good. And all the time. Lelele tua. Te miuma. God is awesome. Let's tell everybody today. Let's worship. Let's worship. O mai se tātou tā poai atu. I le tua le nei lea lena tātou tau tino mai ai. A wālo whapea ona whetalai mai o le ri. Whauta. O te whaatupuina le manuia i a te ia. E pei o se vaitawhi. Tau te waaia fo'i,
E oli oli ai o tau loto. E tupu ola ola foi o tau iwi e pei o le vamua. E iloa le a ao le rii. God will give you a river of peace and prosperity. As a mother comforts her child, so he will comfort you. The good news, God's love and a mother's love are similar and comforting. Let's pray. Being shadowed by your comforting love has strengthened our faith to stand before you, to worship and make praises to thy name, Jesus. Holy Spirit, our provider, guide us to the path of understanding so we may see the blessings that lies in your sanctuary. Jesus, our Lord and Savior, we pray. O lo maalutia I mātou I le alofa wha maise o la wafio. O lana puipuinga wapua ina mai ai le o la fau I la wafio. Nga lue ina lo wanganga pa ia I lo mātou vai vai. E whātu muli ai pe o mātou ipu I le oli oli. Ono Yesu le ke riso wa mātou tatalo atu ai. Amene ma amene. Tātou, mi vii whale ainga, mi vii whale potuputonga, mi vii whale I kalesia I lumo le tua, e ala I ona viinga. O le pese lua se lau se funuma le lua, tātou pe pese whaatasi ai ma sulaina, le alofa ma le anga le leo le tua.
tausanga e tasi le afe iwa se lau balsful. Salo le vai tausanga lea na mori mau o se tasi o risu sue. Olo sue erbani monimo fa pere la mtu. Pa mai olo ye se malosi olo ta otto ai. Wo umma na fa ta otto mai le vai tau. Ai fa mai fo se tasi o ari poto. Ile tolu wafe tausanga taru ai. Mai na mori mau ai a uwa ai ro lang o ngā luenga o tama i lima o le la a toa mawhetu o ai ea re tangata o e manatu mai ai o lo mau le salamo e balu tolu ma le wha o le alofa le nā o le atua o lo manu ai le lalo langi mai lava le amatanga i lo nā pele o lo manu ai le lalo langi ma o le upu le nā o lo wha mafa e le au leo le vai tau nei po le vai aso nei o le lalo langi ua manuina tātou mori mawina le nā o le alofa ma le angalei o le atua le aso le nei salo le tau whailo o le aso whaasino i tina ia le ngata i leo tātou mori mawina le alofa le atua le manuina o le nei vai tau pei ona tātou mori mawina so i fua lau le lei pe ona vaai le nei tae o le matagofia o le atua i lana auauna toeina ma le mamalu tatou e kalesia mai lava i mauga tetele seia o lava i mauga iti o le tala le asesiga asia o tatou matua faaleagaga ia le mo le mauina o loo tatou mafuta tamā ma le tinā o le galuega ia o loo alofa lava le atua o loo maua le malosi ia le gata foʻi lea na asia le lautele ona i o tatou tauāiga sunga ia wao ta mama lo ma tau ainga o lava i fatua e ngata fo ilea sia lau tele ti akono ma latu fatua ia manisio na yo tatu ainga ma ta fale tatu tele o mafuta boli mawina le lofa ma le anga leo le tua le ngata fo ilea sa sia tatu te fono ia lo mo mori mai lo fa anga o tatu ta madi te fono mai si ainga o manuia tau lau fa mo o tau no ainga a wafu fuanga o le nei vai tau se tarapu po na la se singa ma walunga i pere lofa le tu i tono e tena fou na o lava le singa inisio na yo tatu tau ainga ia o mori mau ta ia nei ia le tu o manuia tatu kale si le lofa malanga le o le tu tau ia a vere nei aso le na batu stala temi o sola a fa na manu fa ta tie le tu o le lava tatu te falo ina pere manongi le fuanga ma mata i sau nga luenga ma mana le tua tau ia lofa le tua ani fatinonga o le mori ma waitina se fe au ia mo se foi tatu tamai lango sua e wase upo le ola le yaso ia ma mana se fe au o le aso le nei ma ia mori to ia lofa anga i tina uma lavo la lang ia o tatu le mafuta le nei vai tau e so atu le se tala le se singa ia manu ia telefa mo moenga o le nei aspa ia o le tua ma wa telefa ftai longo mali le talo le singa pe na saunia e fui mola lo asia ai ma fa so mai le tulanga le soifua maloloina o le tatu ngaluenga pe na yai o le avatu ele fa malo ma fa taitele pa io le ainga ti akono ono le ngaluenga le faingo fielo faia pe i vai aso uma le tuo le alofa o le alofo le tua i le tu li moi e ka le sia le pa io le tatu ngaluenga tai fai tatalo sa avea le mawai e fai masui le tatu ngaluenga e o atu inisio fa manuianga to lau mo le ka le sia e pe ona o tau silane le tu lau le tatu e ka le sia le Facebook ia sa avatu ai nei langona wa amatalia le tulaga o faaunga le lua afe lua se fulu ma le lua i le vasenga faiwaso sa maau ai ma moli mawina ia se tasi o atali a o se tama fanau e faasino le lau ele lea le atali ia Austin to finga fieseu
Wano umia le tūlanga po le bachelors, whailonga le bachelors mai le University of Nevada, Las Vegas. E lau le swafa le tama, ai e ta ulu malie lo I mato le anganga. Because that was Etina phone that he was representing to as well. E le ngato to oiva, ai meise le mamalu le ainga, a olona ainga tau I le tua. Lea ai le tatu whaasifo I le tua, au mai mo se pati mo le tua, au wale me alofa to lau, mo le tatu e ka le sia. Kids, you are our future. You are our tomorrows. Ainga matua ta pena nei, ina ia mausali ai le wha moe. O le a mātou tau mawhai atu mo tina ia, a wale ngā luenga o le so. Pe ona tau tau awina, ia o I lātou le nā wa lautangia. O le tatalo I le whaaftai, o le asaunia le whalatua I le oao, ia tau mate osa. O le tātou whaamaulalonga I lumo le tua e ala I le whaatu e senga. Ia o le whailau tusi po le teo tupe a le tātou mafutanga ia o Cassandra Eliapo. Ia o le tatalo I le manaonga o le whalatua o le tia akono, ia whaawila to whaiono. Le mamalua le tāpua inga o maia. Whaapipi I mai o tau whilangalo, mo mātou loto, se I mātou ta ia I tātou I lumo le tua, e ale I le tatalo. Tua mama nai, o le ou le vi inga, o le pule o le malosi o mala. O le atua o le ola, o le atua o lo mato malosi. A o le atua foi lea e lata mai e mato. Pea o ona so sofa o mātou tangata e le li o le lalola. Pea o ona luka le fōlanga o le sā o mātou tangata. E moni ei upu o la wafia. Pea mātou lutia I kua. Mātou te mapu atu ia te o. E mapu lawa I whuri. Oa o oe o le atua. Mai le wawau. E o lawa I le wha wawau. Mātou te o atu I au luma. Ma le anganga I wha maulana. E si I le vi inga ma le taulanga. O le tapua inga I a te oe. O le atua le tamā, le alo, ma le anganga pa ia. Mātou te whaafetai ai oe lo mātou atu. Ma mātou vivi I whai ae ai o mātou lotu. Mātou whaafetai lau fio. O le ona o le anganga, o lo musu I nai I mātou. Ia mātou ta puai sa o loto ma le file mo. E ala lea I lo wanganga. E ta puai atu ia te oe ma le whaamau. Pe a mātou ma whau. Mai lava le amatanga o le nei tau sanga se yo o mai le nei tūla. O le aso o whaasino I o mātou tina. Lea li ie. Tele pe au langa vale. Māso whasofa ai no mātou whainga mala. Ai pita. O lou alofa. O lou alofa e wa sili lava lea mo I mātou.
Mātou te whaafetai. E ui lava ina pēsia I mātou. Whaamai ese o le nei lalola. Ona ia mātou tina mātutua. E toi taia o le nei mawhatau. A o lau whaamalo o longa sili I o mātou tangata. Ma walunga I le vi inga ia te oe. E le ngata ia I mātou. O ta ua o tina. A o ta mātutua. Se I o o lava na ia mātou whanau. Sa whata o tō lia o lātou mai. E le ngata I te tono sulfa ingo I whale mai. A o te tono o laua ma maota. Whaalia I loa lofa ma lo wanga le lei. I lau whaamalo longa siti. Lea li ie lo mātou matai. O mātou moli mawina foi. Le matanga o fie o au ngā ruenga. Le ofo ngia foi o au wāwenga. E ala I le ola ma le mālosi. Le tino, le mawhauwhau. Ma le anganga. Ai mese o mātou moli mawina le asi singa. Le fionga te akono. Manuia le nei rotu. Mai lava I o mātou mātua whale anganga. O a inga taitasi o e tena fōu. Se I o lava nei a mātou whanau. A le whaasirisiringa o le mātou whaafitai le rie. E vivi I whai ai o mātou lotu. Sa o mātou tuli vai la ua fio. Na ia whaapopoto. Whaata mamahi na ia mātou whanau. Whaamalo whaafitai le tua. I lo tali mana o I o mātou mana onga. Nisi o whanau. Kolisi ma universite. Whaauina o lātou tau mawhai. E le I whai ngō fia. To e fo I oni na yasu. Whaapena ina o na mātou mole mauina tau mawhainga ana ia mātou whanau. I high school. O elementary. Te I o lava I basenga laiti. Whaafitai tele I leo tua. Lo wanganga pa ia sa mafuta mai lātou. Lo lātou lu whafo. Mo lo lātou lu whai. Te mi whainga tā. Tau sa I linga o le poto. E a lava tono a inga. Ai whaasirisini ta wami o tonu ina mo oe malau whia. Whaafitai tele le ie. Mātou a watu fo ina nganga whaafitai a te oe lo mātou matai. Le ofo ngia o au ngā ruenga. O nisi o mātou usu. Sa mātou tu ina atu I au luma. O no mai. SS. Pei o le kānesa. O mātou maua tala fia le rie. Wa e saunia awala. Le awala tuai lau whaamalolonga. Fo I ale vi inga I lau fio lo mātou matai. Whaafitai tele le ie. Ono le nei asu. E whaasino ia I mātou o tina. O tina pae ma le auli tutono se ainga. Mātou moni mawina. Fio mātou tina le tina o le ngaluenga. Manuia o ie le alofa ma le anga le lei o lau fio. Tina mātutua se I o lava I alo whanau tene o le nei mawhitanga. Ma tina uma o le nei nulotu. Whaafetai le rie. Whaafetai tele. Maualunga. Le vi inga o oe. Ono o loa lofa ma lo wanga le lei. Ua mawhai o na mātou mafuta. Ma mātou wha tino ina le nei wha moe moe. Ai le ngātai lea. Mātou te whaafetai lau fio. Ona o au mea lofa fo I fua mo mātou tangata tai tōtasi.
O lautus pa ia, o aua fionga pa ia, e tapasai na ai lo mātou wola. Whātonu tonu ina ai mātou. Ai re ngata i lea. O loa nganga pa ia o lo tauto o lua pēr mai mātou. Whea lava mea mātou te whea wai ai. O nunga o le ea, o le sami, whunga ele ele. Whaafitai tele e loa nganga pa ia le ri. E alu le nei tahe ao. E le tai tai o na lilo. La mātou whaafitai e si atu ai masula ina ai le vi inga mo oi. Ia mātou upuma mātou whamtalana. Ao le tō whaatupu sa e saunia mo i mātou. O lo walofa whaasiri siri lea ia i mātou. O lo walo pele o Yesu Keriso. O lo walofa tu noa. Na maliu. Ma toe soifua man malo ai. Ono i mātou. O la mātou whaatai lea le rie. E onge upu, e onge mawhau le au au. E tau ia o sina mea i longa ai lo mātou wanganga e whaafitai tele i ate oe. Ono o lo walofa, e siri siri la valea mo i mātou. O mātou wala au lea, o mātou whaafitai. E au wala atu. E Yesu Keriso. E pa ia, oe le alii o au. O laua fio, o le toa manga, ma le suru whainga, o le tangata angasala. O lo soifua, na ofo a atoa. Ina ia ola mātou whanau, o tangata angasala. Le tioa, mo li mau le pangota, na ilo i tū tamatau. O le taimi nei lava, tā te whaatasi ai mo oe, i le peretaiso. Whaapea foi, lo talia ina, o le whaatau waa, o le te lona. Na segi lona mouli, e whaafea ngai, ma lopa ia, ma le mamalu. Aina tu mamau, ma tautino o ia, o se tangata angasala. O langona ia, ua toe whaamanatu, mō mātou nei o ola. O le mātou whaasifonga, ma whaalata atu ai i laua fio. E whai tau lasi, le tele, ma le ano. O mātou se i o luma. Mātou se i le pupula mātou mata. O le lao mātou vai. O le tāngofi o mātou lima. Mā whauwhaunga o mātou loto. O le whalongo foi o mātou talinga. O le tautala o mātou ngutu. O ala umaia. O lo tupu ai lo mātou sese. A mio le tonu. Le ai se whaamaoni. Ai wa whaatele ai le whaulai o angasala. Yesu e lo mātou whaola toa tasi. Na sa e asa ai vao filifili. E ala i o puapua ngā lofa. Na mawhatia ai i lunga le sātaro. Whainga tā na whaatautauina ai oe. I le vā o le langi, ma le lalo langi. Ina ia whaola mātou uma tangata angasala. I le lalo langi atoa.
Our gracious Father, you must become so tiresome as we become stagnant in the roundabouts of continue to sin, our Heavenly Father. Lord, please forgive us, for we know no better. Who are we to deserve all the things you have given to us since we were born till this very day? Especially your Son, Jesus Christ, who not only hung on that cross, but was flogged and whipped, called names, and for what? He was sinless, our Heavenly Father. Lord, please forgive us. Forgive this world as we continue to try and shun you out of this earth. We know no better, Heavenly Father. We continue to grow in adversary, but we continue to neglect you in our daily lives. Lord, forgive us, please. Forgive us for being in your present and not being in your present wholeheartedly. Forgive us for doing the things and not doing it wholeheartedly. Lord, I ask you to forgive us for not lifting and praying our man and woman of God enough. Forgive us for not being the arms and the hands and the feet to walk alongside them in this ministry, Lord. Lord, we know we are in the flesh. Forgive us. Forgive the people who try to influence our children. Lord, it's scary out here. Hear our cries, our Heavenly Father. Please forgive those who lead our countries and continue to do things that we don't understand, but you know all along. Forgive them, our Heavenly Father. Forgive us for not lifting our mothers enough, for they have nurtured and cared for us since we were born out of their womb. Lord, forgive us for the sins we have committed, and continue to commit. We are so sorry, our Heavenly Father. Le atuai, o le fato e senga wala atu, I le suafa manumalo, o lo matuali mufaola. Le ali'ie na e saunoa. Ai ai se mea matot mana o iai. He mato ola e atu I la wafio. O iau luma la matot talo o le whawhetai. Whapea ai malo mato whātua senga. Au le nei tu la. O mato whātonga atu I la wafio. E ala I le talo o le mana onga. Le atua whaafonga te taloi. Le li walo mai o le whafonga alofa I le whaasifo atu o lo nu ulotu. Se ie whaamanuia I le tapua inga lau e galesia I le nei tai au. Whaamanuia I lo mato te matua ina. Le wa whai mai o mato tai tai. Whawai le oa ma le te maua inga whale angana. Awa le tau asuina, o lipu, o le vai ola, o le ola te tonu o tena whanei. Ai mai se foi le malo si le tino. Awa le whae tino ina o ngā le wenga I le itu I whafo. Whamanuia le tuai. Ia venga uma o la galesia. E mata atu I le awhai ngā le wenga pa ia, o whaiwheau, ma wao ma lato whaletua. Lau la fona ma lato awa ina. Tai tai o la la uma,
se o lava i au mātua whanau. Whamanuia ngā luenga uma. O loo whengai ai male ka le siele nei vaitau. Ia whātau ni uina i le manuia le ali ia. O le nei aso wa tau ua o le soo tina. Wa whamana tuina ai lalo langi atoa o tina uma. E o loo soifua mau e wa malolo atu ia au o lofo le mataisili. Ia whamanuia ia lato uma. Ai mai se ai le mawhatango tina o tena fau. No mato tina o le ngā luenga. Ma tina uma wa whatasi mai le nei aso. Heavenly Father, we have come together today to give you all the glory and praise for everything good in our lives. Father God, you've superseded our expectations, and we are most grateful for you. We humbly ask for your blessings to be upon each and everyone present here in worship. We pray for your blessings to be with our leaders, spiritually and worldly. Bless our church at Tenafo and all who reside in it. Help us to grow in your ministry, spiritually and otherwise. Father God, as we prepare to hear your word brought forth by our mothers today, may we all open our hearts and our ears so we may receive your message, Lord, and may it be a driving force in our lives today and always. These are our prayers, Lord, offered in and through the name of our Savior, Jesus Christ. O matot talo yeleli ie, fatasiai ma o matot talo lilo, vayai lo finangalo ai awa o mato lotso, awala atu ilo soafa manu malo yesu keriso, o mato li faola. Amen.
tātou whaitau pēna māsani ai. Whaafonga mai a, ia whionga pa ia le tātou atua. Aua tau te whaamasino atu, ina nei whaamasino ina o tau. Se ale me te vaai atu, i le fasila au i le mata o lo uso, a te rei loa e oe le utupoto i lo lava mata. O oe nā le tangata whaafia mi o tonu. I e mua i te ai le utupoto i lo lava mata. Ona e loa le lei ai lea. E eu e se ina atu le fasila au i le mata o lo uso. I o tō ole atu, ona fo ina mai ai lea i ate o tō. I o tō sa ili, ona o tō mawai lea. I o tō tui tui atu, ona tō ina ai lea i ate o tō. Whaitau se o le sifun ma le lua. O le tusi lona lua, e peru le matau poe lima, a o le sefurtasi se i atu le sefun ma le wha. E peru lima le matau pu, a o le sefun ma le tasi se i atu le sefun ma le wha. A whai wa maua, e peru lima le matau pu, sutasi se i atu le sefun ma le wha, to e tātou whaitau whaatasi ai. A maua, whaitau. Ioane, lona matau poe wha. Fitu se o le se fulu ma le lima. Ioane, lona matau poe wha. Fitu se o le se fulu ma le lima. Ia o le a tātou toi whaitau whelafua i ai. Ioane le matau poe wha. A ona whai upu fitu se o le se fulu ma le lima. O saule fefine o Samaria e utu vai. O whetalai atu Iesu ia te ia. Au mai ia te au. O te inu.
Ona whai mai leo le whiwhine o Samaria i a te ia. Pe whape whiona e whai mai i se mea e inu i a te au. O le whiwhine Samaria a o oe le Iutaia. A wa e le aini mea e whea vea i a Iutaia ma Samaria. O whai mai le whiwhine i a te ia. Le ali e. E le eisau mea e utua e ai. E maua lalo fo i le vai eli. E te maua e ai i whea le nā vai ola. O tali atu Iesu i a te ia. O le inu i le vai e toe fie inu ai. Sfulma le lima. A o se inu i le vai o te avatu i a te ia e le toe fia inu lava. A o se inu i le vai o te avatu i a te ia e le toe fia inu lava. Le li e. O lo ngā lalo mātu wanganga. Ua fia popula o mātu mata. Ua fia malamalama fo i au a fionga. A wina mo i mātou le ngā luenga o le anganga i le nei tai hao. Ina i anga lue ina le li e. Le wha moe moe wha le anganga. Ia mo a mātou tangata. Ia i lau a fio o lava vi inga le wha manuma le wha nei tanga. Nei se i o i le wha vavau lava. Amene. Ia mau mai le wha moe moe. O le a mātou le liwane. Ia wale sa vali o le tala le lei le nei tai hao. E tolu le uso. Mo tō fia ma filia. A wale ngā luenga fola fola i le nei tai hao le asu sao tina. O le tātu tina matua i ato aiva atu i nei. O le ato mua i le mātu ngā luenga. A mae a le saunuanga le tina matua. Ia ona so ane ai leo le whalatua o le tika kono. Ia so te ria lua vasa. Ia o le a tau alunga. Le wha moe moe le nei tai au. I le whailau tusi o le mawhitanga tina. Ia o le tina ia te risa Ioane. Le au fiai. Ia sa ngā i mai mata whale nganga. Se i mātou tau ma whai atu. A wale ngā luenga tau fola fola. O le launga. I le suafa mamanu o le tua le tamale alo ma le nganga pa ia. Amene. Ele leile atua. Whaftai. O le vi inga ma le whaftai le atua. Ele uma lea. A wā ua te le pēlo nā alofa. Ma lona anga le lei fōa i fua mai. Ia te i tātou le whānau. Wa tae au maua le nu. E afua mai le sunga le toia ina. Ma le whale tua toia ina. Ai maise, le loa loa o e te na fō.
I ona maunga te tele, te ia o lava I whanau witi ua te tupu ai. O te tuina atu, le lima o le whaatalofa. E le ngata I le nei whaapotiputonga. A o so foi, ua mawhai o na mawhita mai I lunga o upenga ta whailangi. Ma lori soifua, ma lori le langi ma. E tūla I lava ma le whaaitete ona o tō whinga. Ai vivi I whaia e fwoi lo unei tangata. I le atua sili sili ese. Ono o le neia vandoa matanga o fie ua o maua. E avatu ai se wha soa wha le anganga. Mo le nei sauninga mamalu. Ai maise lava le aso wha ataua ina. Mo tina I le neia sa. E tuli matai pea le mandu lauti. O le wha ataua ina o le tusi whaita waso. O le e kale sia o au. E fia whao ngā ina ai, le matua ua au maia. O loo I le e vangalia a mātaio, o lona mata upo e fitu. Ai o te fia whao ngā ina, le fuai upo e se fulu ma le lua, e whaapea. O mea uma fwoi tau te loto I ai, I a whaia. E tangata I ate o tōu. Ia whaapea lava ona o tō whaia ia te I lātou. Aua o le tū la fono lea ma le perfeta. Ise whaupunga lata mai. O lo tau whaapea lea whetalai ngā lea li o Yesu. O le mea e te manatu e whai mai e le isi uso ia te oe. Ia whaapea nā fwoi, ona e whai atu I so o se isi. Whai mai le sini, o loo au ai le ne yaso. Upu o le ola. Upu o le ola. E tu sa ai, ma wha mau maunga o le au so e su e le whianga inga fōu. O le mata upo e fitu, o le tusia mātaio, e whaaiu I ai le wha moe moe lea na a matalia mai, I le mata upo e lima, mātaio e lima. O lona winga, o le atoanga lea, o le launga Yesu I lunga o le maunga, o loo wha ataua ina, bea le tūlanga, o le soifua, e ao na o laina ele tangata. Ato ai ma le vā whesotai. Po le vā whealo aloai o le tasi I le isi. Asi la sila I le whaitau wa whai nei ma matua I le tūlai. E ata mai lava le manatu. O le mea e te manatu e whai mai a te oe. Ia whaape nā fwoi, ona e whai atu I se tasi. O le winga lo loto le nā, o le ola ina o le upu. E ato toa I ina le whaatinonga o le upu, o le ola. O le upu, e whaalia I le alofa. O le alofa atu. Alofa ina mai foi. O le tu whaafea ngai o le mea. E ao o na whaia ma le ola. E ola ai. A o le alofa. E le fuaina I le tau alofa mai. E le ai. O le ola ina o le alofa. E whaia mo so stasi. E whaapito, pe whaitu au foi. O le alofa, e loa ai whaalinga e tele ale anganga, mo le whaia o mea sili. Ai maise, mo le soi
fua tu ao ngā ina, i le fe au ma le ngaluenga le atua. O le mana ia le na o le taiala. Po mata upu o le nei asa. I le whaafetaui ma le wha moe moe o le aso tina. Upu o le ola. O le launga Yesu i lunga o le maunga. O lona launga ina tu sao upu i le ola. O le wha soa sa o loso. Ale matai o le ngaluenga. Mo le au whai ngaluenga. Mai lato uma o le a whaia le whaiva. O le whailo atu. O le upu o le ola. O le fesili e tū lai mai. Whaamata o le ale fesota inga. Ma le nei yaso whailonga ina motina umo le lalo langi. O le ngangana, o lo o whaataua ina, o le autu o le nei yaso. Upu o le ola. Ua no fo fale ia te tātou uma. O le la unga lava ia a Yesu. E aunga i le ola. Upu o lo o whaalia ai. Le wha moe moe. Ina ia manuia le ola. Ia tupu le ola. Ia saunga le mu le ola. A o le taunu unga foi. O le ola e wha avavau. O le ola atali. Tina ai, o ro tātou matu pala pala lea, o le whaatupuina o le ola, o le atua, na ia whaia mea uma, i lona fina ngalo whai to tas, ma lana pule au au, o le tangata, na wha i uyai ngā luenga a le atua, ina ua mae a mea uma o le fuafuanga. Ona sila atu lea o le atua. Ua matua le lei lava. E ngā osi mai i le ele tangata. Ua whaia i lona whaatusa. Ai mana vaina i ai le mana vaola. O le whaailonga o le ola. Na whai mai lea o le moli mau o le tustala o tenese. Ua ia whai a whai o le fine. E whai ma fesoasoani. A le fine. Na ia whai ngoa ina ia Eva. O le winga o le ingoa Eva. O le ola. O lona winga, mai lava i le amatanga, o le wha moe me o tātou tina, ina ia pua, ina mai ai le ola fou. Le wha moe moe e aunga lava i le ola. I oe, o lea le wha manatu, a se fangu fo i mo tātou uma. Ai vai se lava fo'i nai tina i lo tātou waso whaapitoa. O lo tātou tofi. O le whaatupuina o le ola. I mea uma tātou te whea ngai ma tātou tau mawhai atu i ai. Ia avea tātou ma e whaola ola ina so se wha moe moe. E whai maola. E sa ili to o manga i ai so se tas. O le ola. E mapu i ai le to tele. E utu vai mai i ai le to tele. E wha malia ina fo i le ngā lalo o le to tele. E le o le tino. A o le anganga. Tina ai, whai i tātou mai e tau lau ngua i le fola ina o le upo le ola.
whai I tātou ma whaatai le lei o le whaasoa atu o upu e maua ai le ola. O le tanga ngana e mawaa ai langona o e wha longo longo ma mai tau mai. E ta te fia lava e whaia pea e tupu ai le fia male oli lolotu. Ina ia tātou a watu mo e uma o loo fia maua le upu o le ola. E tena fōu, ai mai se sa moa poto. Tala fia ngai a ma le autu o le nei a susa, ma le faa moe ua tātou mana tunatu ea iai. Ina ia whaita ua matangata e faa ola ina le faa moe le lei. E au tu mea uma tātou te whaia. Ina ia maua leola, wha whai ngō fie leola, wha lau te leina leola, ma ia sanga wha mau po opo fuafuanga le lei, e maua e pea leola. O ina talangona le tā ua, o le tā ua whaiwa alo filima, e le whaaiti tia fo I lo tā ua fia, ma sangi mai, e whai mea uma, e aunga I le ola. A o le ola, ua fōi a ke riso. O le ala fio mai lea o le ali o le ola. Na liu tino tangata le upu o le ola. Ina ia maua e ona tangata whaatua uma le ola. E mausali, ma mauti noa le manuia. Na maliu, ma toi soifua manu malo mai Yesu le alia lofa. Ina ia whaora ina le lalo langi ang sala. A ia maua le ola atali. Ma ia ola I foi mai nisi. O loo fia ola ia Yesu Keriso. A o ina ola. Nisi tangata ia te oe mau. Ina ua tā whaasoa atu I ai le matango fia o le opo le ola. O na le toe whaali whesasi lea. Ua I ai le ai o lo tā ua ola ngā lulue mo le alii. Ma lona fina ngalo I le nei lalo lagi le whaingo fie. Whaatele ina e le anganga o le alii se mawhauwhaunga ua maua I le nei asu. A ia manu ia tele le asu sao tina. Manu ia le sisunga le tai. Ma le au mautofi. Ia, ai ona fo I le tūlai. I le alofa ma le file mbu o Yesu. Ono o Yesu. Amene. Se mea se pati wha mai mātungo fie upu. Saunoanga whaatina matua. E tō matau waile ngato o tō mtu pala tina. Au la mātou fo inofo atu. Whaaftaito oiva. A wale to mua inga le tātou ngā nuenga fola le nitai au. O le awha awau pea. La tula I atu le tina I aso te rea lua wasa. Ia a wafo I a fionga pa ia o le tātou matua. O te vivi atu le atua o na ola nā mio tonu. O te pese atu fo'i lona suafa. O na olona sili ese. O le vi inga o le atua o tauma o na mea. A wao I o le pongai o mea le lei uma. Ia tua mau atu pēa ma whānea ne ina lona suafa nei. Ai whaava lava. A mea fwele ne tu lai whātai ato I lau sunga ato ina o mātou tai. Ai, pa pēnā whaisho mātou tina,
mo le nei a vanoa le au maua. Ua mawhai atu ai ano tūla i atu luma o le whapotu pasonga. E whasoa atu whai ni nai mawhauwhanga. E le ngata mo tina i le nei aso tāua. Ia au e ua mawhai ana tātou au ai le nei aso. O la o tusi whai tau lea pēna tātou whai tauina mai a e peru lona msaupu e lima. Whai upo sfutasi se ia o le sfulwha. O te whaonga ina la le sfutolu ma sfulwha e whapea. A wao i lātou uma ua whasusuina le suasusu. E le ata mamai i lātou i le upo le ami o tonu. A wao ta mea mea i lātou. A o mea a ano, ma e mātutua. O i lātou wa māsani o na langona, ina ua o a o so oina, e loa ai le lei ma le leanga. O te whamma whaina e tasi le upu mai le whai upu sfutolu. Suasusu, po le immaturity. Tasi le upu mai le whai upu sfulfa, mea a ano, po le maturity. O le au tūla o mawhawhanga o le spiritual growth, o le ola whaleanganga. I le tusi whai tau, ua whaalia le apostolo o Paulolo na le fia i tangata e Peru. E tusa ma le talitanunga maasani, o lai lava e tu mau e Peru i a mionga, ma le o langa whatamai titi le tala lei. Ai ua le aisa tuputupu ma se fi nau, e a ngai i luma, o le sila fia ma le iloa whakerisiano. I le manato Paulo, e Peru's not ready. Wa leva na tauna o ese e Peru mai le suasusu. Wa leva na tauna a apa atu i mea a ano whaleanganga. E maa o nai, ma tupu ai leo la whatu atua. E le na o leo, e le o saunia foi e Peru, i la talia ina o a onga whaamatua. E loa ai le leanga, mana tua mai. O le mafuanga le nana pa uhu ai le unua i tangata. Ona o tinao eva i le whalongo. Waia fia ai le la au sa whasa ina lea na loa ai le leima le leanga. Ia, lai tato i loa le mea na tupu. O lo sila fia fo i e Paulo o le toa tele onisi. Wa leva na lotu. They are established in the word. They have a place to worship. All on the falablavi. Wa tele whapalpala man whapayehe. E nao leo whale al whalsa. A mene le lotu. So yo, ta ape atu. E whalinga mai leo iaise anganga. E fia whalaua tele ina e a vea matotino moni o le kalesia a Keriso Yesu. E le nata i le ngalue ma le hawa o ina. A o le olo saifu ofo e au auna mawhaia o ngātu. Mo le atua malona malo. Wa vai atu poro, ta lo whaia e Peru. Ta lo whaia e Peru. E iai mata upa tele wa leva o na tawana lato i loa. A ua o a o ngata, o lona winga, ua fiu, ua le fia o a winga. E tusa fo i pe a o a winga, e le aise langona. E pei lava o le masaa o le ipususu. A ua fia fia i ahe nofo nofo. Whapena. E whawhiwhea na tupu tupu le ola whaleanganga mo Keriso, pe ale aini fua o atatonga ruenga. There's a lot of rooms to grow spiritually. A o oe e yaile filifilinga. Whai mai e whesa wha, we are not meant to remain as children drinking milk, but eventually to grow up in every sense of the word, every way into Christ. We need solid food. We need milk. Ia whaia tātou maso, tātou teo atu e tā lai tā la lei lau lang. Whai mai Paulo, at this point in life, we ought to be teachers to others. We can't expect Tama and na au whai lang renga to spoon feed you on every basics every Sunday.
We ought to grow. We need to grow. Ia, se whaine o tala whare mawhawhau. Ina ua whanau mai le pepe. Lea mafua ele moa ngana lea o tama whesui ma tama mea mea. O le sua susu la wa tina mea uma. A tangi le pepe o le susu. Fia moe le pepe o le susu. Fia ai le pepe o le susu lava. Of course we get it. We get it. That's the logic. O le pepe na te le loa se mea. Ina ua tupu a ele pepe ma avea ma tamai titi. O le vai teimi leo sua whanga wa le toi aise sua susu o le tina. A ua mama mea ai. Wa mātaratala manatu. Wa i loa tamai titi mai tau mea. O na whapea na ina ia leo na tupu atu avea ma tangata matua. Wa ai mea ai a ano, talo, steaks, fasipovi. Wa maa ona le lei. Wa toa lo moa. Wa le lei lau sida sila manino o mafofanga. E le loto le moe to e mamaho le whaotanga. E ata mai e whawasenga mea e ta tau o na whai. Ma whetu na e whale tonu. Ai fili i mea le lei. Wa iloa lava e ia po le alo na loto. Wa matua fo ilo na mafofau tu langa lea wa iai. Wa maa tu le soa susu. Wa le to e whata mai titi. Wa ngafa lava ia ma le tau aveina. O lona maa losi ma lona ola. Ele mo mo'o se pepe whatoa whanau mai se talo. Pete a watu i aise steaks. E na oe fo i mātutua e laulawina. I mea ai mamafa. E tai whape nālala nā tūra o le ola soifua o le tangata Kerisiano. E le aru atu se profesa po se rabbi. E a oha o le vasenga whai taupi. E le sau fo se Sunday school teacher e whai a onga le vasenga o e ma o le lunga. Ua i loa lo lato ta mai le ola whale anganga. E o tutusa mea ia, the credentials malona hao a oina. O le winga manatu, sa ili mo le atua malona fiangalo. Ia wha au pena ina oe i so o se teimi. E fina ngalo ai le atua, e wha au ngā oe e whai maa onga e a awa watu. O le ola wha le anganga e peo le awa oina o lau savali. I le amatanga e te tū i lunga e pau. Te tau tewa, la ai lumai la ai tua e tabau. You wobble a bit, you fall. But eventually, you run. You run. O leo la whalenganga, you didn't just wake up one morning and become a Christian. It has steps, baby steps. E te a onga sa ili. E te join la ese to serve. You join the ministry. Na tupua yale o loi loa. God willing, you become a whaiwhao someday in the future. You're elaborating God's word. As you practice and strengthen, spiritual growth is like going to school. You weren't expected to be a scholar on your first day. E iaio na whatapula'a ma o na lasanga. E amata mai lava vanga laiti a preschool. Ai whatau ai lunga le university. As you advanced, o le lau tele fo le nau lo loa, ua tupu ma whāta maa a inga ilo wa tamai. O so ele maftanga tina i tena fau. Ma tina uma lava o e uma whai o na tātou whaitapu a inga whātasi le ne aso. O le aso ua fili ai le afa. A o le aso foi ma le maasina e whātino i tina, ma ona fuata. Tātou pale alunga, masapa sapai al whamoe le Kerisiano. Ola ia Keriso, whai mai le lua pe terum tau pe tau whai paswabaru. A ia o tutupu o tau i le alofa tu noa. Le poto mai lo tātou ali. O lo tātou whaola lea o Yesu Keriso. To maintain your spiritual growth, tātou te talo i le atua e lea o noa. To gain your spiritual growth, stay connected, pipi'i atu i le atua i lea o noa. To live the spiritual growth, sa ili au ili le atua malona malo i lea o noa. Whapena ina fo'i to love the spiritual growth. Ia mau papale lo ta whatua tua. Mau auna mai wha maoni le atua i lea o noa. E ala, tina ai le nei aso. Stop being like babies who drink only milk.
Get out of your comfort zone. A ai I mea a ano. Whaaleanganga e te mā ona lele iai. A o se whasininga mā losi foi. Ia ea le olo, moni manatu fou. Ia whaia I tātou ma whaia o ngā ea o awatu. Ma tau solo mua, e unai le ola whaaleanganga. Le atua whafonga tāroi. Use us, the mothers, to be your vessels to spread God's word. Without our requests, le ne vai tau le whaingo fie, whamal mole, mana tuane iau tau sanga se e tatalo mo le file mu o Yerusalema. Pray for peace for Jerusalem. Manuia te alele asa tina, shawata tina, whalenga. Tina la whainga wenga, ya, ai me se umalawa tātou mo whainga whatasi, whatai foi, manuia foi la sunga toa ina, ya, mo fufang foi o te toi o le aso. Le soa foi Jesu Keristo. Amen. Tele e sele le sale o anga e le folau o le mafutanga tira e sele nei tau sanga I la ufalongo to God we give glory e le o le tau selu atu ai malo le lafo le loto le matau pusilisili sa ili maili fe au awale fa moe le so ia ai le o le afa awau pela matu ngā luenga fa aftaiso te ria ia mo le mataupu e peo na matu whaalongoina. Au la wha umatu le matu ngaluenga ia e le tinai a Teresa Ioane o le tātu toi to o lea le tai au. Thank you, Tama. Of Tangatina, God is good. And all the time. It's in a foe. God is good. All the time. And all the time. God is good. Amen. The Spirit of God is in this place. I felt it since I've been on stage. What a wonderful thing to just let the Spirit of God have His way. We don't have to worry. We don't have to guess. We just speak, we just show up, and God takes over. To God be all the glory, honor, and praise. Today is such a beautiful day. Not only because it's Mother's Day, but we're here gathered together as family, as friends, as a community. And where 2 or 3 are more gathered in His name, there He said He will be. The Spirit of God is here. And where the Spirit of the Lord is, there is liberty. So, we're almost done. Hold tight. If you need to stretch, just do a little stretch as I collect my tears myself. And here we go. So, did you know that there are more phone calls on Mother's Day than on any other day of the year? Interesting, huh? I'm not surprised though, because I know we all love our mothers. We ought to love our mothers. Where would this world be without a mother? The love of a mother is so special. You know, it's so comparable to the love of God. God's love is so awesome. And if we took the time to search the Word and to be in communion with our God, you will see that our mother's love is almost the same. It's like a reflection of God's love for us. But today, as we celebrate our mothers, and as we take this special time
devoted to expressing our love for them. We just have to wonder, what life would be without a mom, without a mother. With respect to those whose mothers are not here, it's hard to imagine life without a mother. I grew up with a mother, and it's because of the love of my mother I can stand here today and say that God is good, and say that I've had a good mom, I've had a good upbringing. Because it's true, what you teach a child when they're little, when they are grown, they shall not depart from the word, from what you teach them. What is a mom? She's a woman. She's a wife. She's of great value. According to Proverbs 3:15, her value exceeds pearls. All the desires cannot compare with her. In other parts of the Word of God, a mom is of a noble character, is worth far more than rubies. She's clothed with strength and dignity. She speaks with wisdom. Faithful instruction is always on her tongue. She is a woman who fears the Lord. She slays when she wakes up. She slays during the day. She's a prayer warrior. She slays at night. Does this woman even sleep? That the Word of God describes. She's a prayer warrior. She's a believer. Where, what, and how does this type of woman, where does she come from? Who is she? God made woman to be a helper for man. The Lord said it wasn't good for a man to be alone. It wasn't good for Adam to be alone. So God made Eve. And she was just not a woman. She was a suitable woman. She was a perfect woman. She was good and perfectly compatible with her mate, with her husband. Some parts of the Word of God, such as Fata'oto 18:22, it says in Samoan, Ole ua maua le ava, ua maua e ia le mea le lei. Ua maua fo'i e ia le alofa mai le ali. It's not even my sermon. I'm just trying to share with you how good God is and how much blessings He's instilled in us as mothers, as leaders. We do so much. And yet, yes, a lot goes unnoticed. But our families do notice. Our church, they do notice. Be encouraged. Our reading today was from the book of John, chapter 4. I wanted to use the whole chapter, the whole book, 1 to 42. But the main text that I wanted to come from or use was verse 10 and 14. But when you do have time, read over that story. Everyone's, probably familiar with the story of the woman at the well. But if you read it again, hopefully the message today will touch your heart and, give you something new.
But there are some things that we can learn from the story of the woman at the well. First of all, Jesus alone is the living water that fills our void. Just as the Samaritan woman was looking, to men for satisfaction of her soul, as the story tells, we also look to things outside of Jesus, outside of Christ, to give our hearts meaning and purpose. However, as Jesus revealed himself to the woman at the well, he sought to show her that he was the never-ending water that she was so thirsty for. Jesus is the living water that we need. Have you come today thirsty? Have we come today somewhat empty or in need of some encouragement, of some lifting up? Well, you've come to the right place. This is your divine appointment today. And the Lord wants us to know that we are not alone. And he understands. The Lord understands that we do need him. And we can ask for his water that sustains us, and that well will never run dry. Another thing we can learn from the story is that Jesus is not bothered. He's not fazed at all by her sin. The woman perceived Jesus as a prophet because he gently called out her sin, and he told her everything that she ever did. Jesus is sovereign, and he sees the sin within our hearts. He knows the desires, and yet he still pursues us because he loves us. He's not surprised. He already knows what we're going to do, what we're going to say before we do it. But rather he seeks to reconcile, bring us back to the Father in spite of these things. The last point I want to make from the story is that our life should overflow. When we drink of the water, our life should show it. It should overflow into the next person. Whether we're at home, whether we're at work, whether we're working together in our communities, in our church. When Jesus is our Messiah, he becomes the Lord of our life. We are called daily to take up our cross and follow him. We submit our desires, our talents, our gifts, our time, our money to him. Because of his sacrifice, our lives should exalt him. We should be thankful. We should just be excited every time we walk in here. We should be excited every time we do prayer at home. We should be excited when we open up the Word of God. Because the Word of God is truly the lamp to our feet and the light unto our path. We're lost without the Word. We're lost without Jesus. And the living water that is given to us so freely in Jesus becomes that wellspring of life. When we come to Christ, honestly, we know that we're forgiven. We know that Christ forgives us. But he wants to live in us. He wants to grow and dwell in us. And he wants us to be the light in the world. He wants us to be that love that's missing in the world. We should be so happy that we cannot stop ourselves from being so joyful to share the love of God, to share the Spirit of God with people, our neighbors, our co-workers. He's given us so much. We no longer should look what is the next best thing that the world has to offer, because Jesus already has given us the best and the greatest thing to ever happen to us.
He is the living water. And whoever drinks from the water shall never thirst again. That is our message for today. I pray that the word of God falls on good ground. And I pray that we leave here full of encouragement and hope. And I wish everyone a happy Mother's Day. Thank you. Hi, Sisi. God, oh, fine. God is good, people. And all the time. Te manatu wa umale launga. Ole matua fau masoloi le te mau ainga whale anganga. Wa wha malia ina lo wha longo te tau wha pe nā fo ila auto wha fonga. I thank you for all the partakers. A mata mai tālo sanga le pa ia o le sunga presidente. Ia a o le te walo le tau mafutanga wha pēr wha le tua le ti akono. Ai, whaafutai atu fo e tina matua i atu iwa. Whaafutai Lia, whaafutai Teresa, for the spiritual charge that you have enlightened not only me, but the rest of the congregants, and as well as Samoa who's tuning in on live. O te tau fie, le whai upufo ila ele a pēr na laua lena maua mai e Teresa. A wife, a woman of noble character, wai se na te moa. Ai le liwange le whaatusa fo mai e sili atu I lo penina. Rubies back then, there were the jewels. O mitamitanga ia o lo tamau ainga leo lo prosperity lea. If you had it in your possession, you were rich and you were well off. Tala le tina le mweluina ia whaatonuina, ia mawhautuaina lana tama. Look for these characters. So swani ai lo nofo. For maiole, wale longa I maun tātā lo whea ngai mawhawhine. Fele solo ai o tō mawhauwhau. E le tasi sa o tō ngā ruenga lo whai ai lea so. You got a superwoman. Not one chore, two chores, but all kinds of chores. O tōing o si mea. While we sleep, you guys are preparing. Tō te tapena ina mato a wana so ma ta eo ma whaavavau. You guys are in the kitchen. You guys are in the yards. You guys are even at our schools. You guys are our security. You guys cling to us like clothing to our bodies. E le popole a inga mawhale pēo le tau malulu a wā wōmana tau te pena ina. O tō a mai le wha malu mātu te malu pui pui ai. Ma maua ila mātu wola malolo ina. La tō whawhama mātu ma moe ma mātu whanau. E le I ma lama le leile tai hao. Ai le wau tō walaus. Wa uma tō so ta inga ma le tuono tō wole ngā sese. Ta pena I oho whatu a inga e le moe. A whaia sisi mātou tū pāta mā. E o whai lawa le tangata ola ia mau ngā ruenga I se asu e tasi. Au te tau tino atu se matuanga pelu lawa le tino. E leo le tau selu atu. Au le tō mtawha I oile nā. E le whai ngofia le mwhamatala ina. What's amazing about it, you guys do it every day of the week. Every week of the month. And every month of the year. I'm going to do a real quick exercise. If able, please join.
Everyone in the house of God right now. A whai wa maliu lo tina. Say tu lai mai whamanmole. If your mom has gone before us, please rise if you don't mind. Whaftai. Alala mai. All those in God's house, if your mother is still present with us today, please rise. Whaftai. Please be seated. Now, everybody in a Tennefolk compound right now, if you know that because of your mother, whether in heaven or present, because of them, because of their undying and unconditional love, you wouldn't be here today without that. Please rise. Le aufi ai, au mai se pati pati mo a tātou tina. Alala mai, o le exercise ngā lenga for my interview sa ong sai mai, ngā wawela whala. But you know, moms, e le tau lau ngaina le aso, e le tau tongia o tau ngā nuenga. Ai a vea ia lau whatau waa whai masui o le nei au fia, o a mātou whanau, tātou whanau. Whaftai. Whaftai. Sanga whaftai atu. I loo tō sao tele. O lewa mamalu ma mautu a inga ma ekalesia ma ulotu. Wa mawhai ona tatu vai o whanau, i le au fia ma le potputonga, ono loo tō whatu ainga. E le ilonga lo tau leo le anginga ilunga e a mātou. E wha leo wa iloa mātou ono la o tau tualalo. Lo tau ta pena ina le whale o leo wa iloa mamana i ai o mātou tangata whatau waa. Ai le langona leo. Ai na ono tau olo ale fua. I ama pōpō lava le whala. E tō tele whiwhine a mi o le nei. A o oi. A o oi. A o oi. A o oi. E sili sili oi la to uma. Many women do noble things. But I confidently say today, all of you mothers, you surpass them all. Ia manuia tele lea sao tina. Ia mawalunga pese vi ingo le tua e ala ila o tau soifua. Fo mai ato iwa o la o tau matupa pala o tau whatupuola. O tau e whatupuola. Atu a mai mara tu ala aloa lia. Fo mai o tātou e whamatua ina le whatuotua. You guys part in helping us grow spiritually. O lisi le au tau whaiva. Ai tau walunga le saunoanga. Fo mai a vea Yesu ma vaipuna. A vea Yesu mautu ngā vai o leo soifua ma lo wola. Ia wa atoa tino tamo fe aule nā le nei tai au. I just want to close off real quick. As Leah said, pray for the peace of Jerusalem. I'm not only praying for Jerusalem's peace, I'm praying for your peace. I'm praying for everybody's peace. Because trust me, I feel a lot of animosity in here. I feel a lot of broken souls and wounds here. Things that have done and destroyed your hearts and your faith sometimes. I'm praying peace for everybody. But last not but least, we cannot have the peace of God if we're not at peace with God. Peace does not come from us. It comes from God. You cannot have it, neither can I.
We can't relish in that peace of God if we are not in the peace of God. James. Let's finish off on a high note. Wasa ona oli oli. A wale a somo on the fat moi moi. O le pese se lau fast fun malfa. Whaasoa mo I mātou te mā. O lau tau singa mo le te mau a inga tō lau lau. O lea ua whaunga. Ai wā e se manatu mo sa mātou tāo whileri e. Fia whaisao mo lau ngā luenga. O lau tau langa le nei mo ta pena e lau whanau I le whatuatua. Alo whangia le tua I Yeiso nao ngā wana wha lau teleina o lau finangalo. Au le mātou talo le tua awane I ngata I lau whapa ia. I le nei wha moe moe. Ai a wina mo I mātou au wha manuianga. I atua inga osi atu ai le tua sa mātou taulanga. I a wala wa fia ma lau finangalo ono Iesu. Wala atu ai le mātou taulanga le nei tai au. Amen. O le atu le avanoa le saunoanga le ofisa lau taramau.
ia awa fa moe le nei aso ia I ono sai mai lava I le umi awa I le tu mamaina lo tu aso pa ia ma le sini ma lona taua ia I le mafaufau ma le nofo atu o alo ma whanau le kalesia se tau mwhai atu whamtalanga le saunoanga le sunga le superstene lau te levau. God is good all the time. Yeah. Re uma pele anga vivi me anga whaktai le tua le nei a sapatu le lig. Ono le nei aso matango fie. Yeah, me se foi le nei aso whapitoa o tātou tina uma tena whau. Yeah, me se le raulangi a toa. Yeah, le umi somtalanga ai pei ona masani ai tausanga uma. Yeah. Ona nei tausanga ia o saunia foi ele. E sunga le tomato ina e me se ia tupulanga talavou e me se le aunga sa e tena fau. Ia, sina po kalama pupu foi e le umi. E moli atu ai o mātou o lofanga. Mo tau tina umo e tena fau, tina to ina e me se tina la whingarwenga. Ia o tina mātutua, tina la iti, ma eo la ho o lua o tina ia. Tau whai atu lau tolu vau e tena whau. Ia mo sina au. Poko lampu pūra nei yasu. Nei tau sanga awa. Got a little twist on it. So usi mai moa marsisila. Ia la tau whai atu. Whanau e tena whau. Boys, what are you guys doing? Do you know what today is? Today's Mother's Day. Forget about that. Go and spend time with your mom. Tell your mom you love them. Mama, you are my everything. Mama, you are the pupil in my eye. My first, my last, my everything. Mama, and the answer to my dream. You're my sun, you're my moon and guiding star. My kind of wonderful, that's what you are. I know there's only one like you. There's no way they could have made two. Mama, you're all I'm living for. You're all I'm forevermore. You're my last. You're my first, mama. You're my everything. You're just too good to be true. I took my eyes off you. You be like heaven to touch. I wanna hold you so much. As long as love has arrived, and I thank God you're alive. You're just too good to be true. Can't take my eyes off you. I don't say it enough. Mommy, I love you so much, and others can't compare. I want to hug you when you're near. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. Oh!
malu ole poa toa, ma fau fau hera salaloa, I sautali e whai mai. Pole ioe, pole le ai lauta, I malu, male malie. Lotina, pele loa lofa wafa, sisinie. Shaboom, shaboom, sha-la-la-la-la-la-la, shaboom, shaboom, sha-la-la-la-la-la-la, shaboom, shaboom, sha-la-la-la-la-la-la, shaboom, shaboom. Tabali-bali means go forward. Tau-tala-tala means too much talk. Alofa-yate oi means I love you. Take it easy, bailemu. Wamalie-o, aganeile-mako. Ele-faya-soloto, ai-tu-ulo-finangalo. Wamalie-o, aganeile-malo. Ele-faya-soloto, ai-tu-ulo-finangalo. Shaboom, shaboom, sha-la-la-la-la-la, shaboom, shaboom, sha-la-la-la-la-la, shaboom, shaboom, sha-la-la-la-la-la, shaboom, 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 sha-la-la-la-la-la, shaboom, shaboom, sha-la-la-la-la-la, shaboom, shaboom, sha-la-la-la-la-la, shaboom, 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 sha-la-la-la-la-la, shaboom, shaboom, sha-la-la-la-la-la, shaboom, shaboom, sha-la-la-la-la-la, shaboom, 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 sha-la-la-la-la-la, shaboom, shaboom, sha-la-la-la-la-la, shaboom, shaboom, sha-la-la-la-la-la, shaboom, shaboom. O le soifua ma le ola le tangata. E whao ngā pese. Whao ngā upu o pese. E wha matala tua I foi se langona. A tonu wa sa ua I le wha fonga. I ai mawhai foi na tātou wha upua. O pese nei tū wha le rararangi. Ai wa mātou whilia le nei pese. E mamoli atu ai sa mātou whi au. A o langona foi tau ave. E wha matala atu aila o tau whatu ainga. Ai mesi ai le tāua o tau I lo mātou wola. O le pese whapitoa, o sau nia I le whanau. I love to sit on mama's knees when I was just a child. There I learned so many things that carried me through life. She told me about Jesus and how he died for me. She taught me many scriptures I still quote from memory. When I climbed down to run and play, as children always do, she got down on those same knees and prayed till she prayed through. When she bows before the throne, holy angels spread their wings when mama prays. She
close by her side. Many pages are tear stained, many verses underlined. She stands upon those promises when she kneels to pray. When my world falls apart, she helps me keep the faith. I've seen her tears of sorrow for loved ones
You're always down for me and always been around for me. Even when I was bad, you showed me right from my wrong. And everyone was doubting me. You always did understand. You gave me strength to go on. There were so many times looking back when I was so afraid. And then you come to me and say to me, I can face anything, and no one else can do what you have done for me. You will always be the girl in my life for all time. Never gonna go a day without you. It fills me up just thinking about you. I'll never go a day without my mama. Le malo tina ia se tau whainga pupu nā al whanau ia walo tō waso whapitoa nei asu. Ia e walau atu mal whanalo tina uma, tina toina, e mese ia tina malolo ia mese tina uma e tena fau. Ia sumai luma nei se i whao matuaile poklama al whanau. E mese whaio tātou tina asiasi, e nei asa sumai luma nei. Tina uma, como mole sumai talamai au lumunei.
Ya, masalo tina fa Amerika ko stage so mai lo i det ta to lo le tu le. Ai masalo le temi le mo le tu plan salvo e me sel fa lau. A wasa ya to sanga uma ya e fa ya le me alo fa wale. Tina fa le nga po tina to ina. Ya le tau sanga ya we su ya tau sanga su fo on finga. Nei tau sanga tina ya wa saudia ya tolvo e mesela wa sa ya sina me alofa mo ore mato tina fale nganga le nei tau sanga ya sina sau mole ya saudia le fa nau le ula se ula wa ore tina fale nganga Yeah, I may say now personally I request my love and for now telephone, yeah. Wow, it's now let's sanga. Yeah. Se ton fai la for now for la nganga let's sanga tina. Mo le atoya matolo fanga. Yeah, I'm on your television tina mo tina umo telephone. Yeah, me show that tina says yes. Love for state. Ia, kio lo maua pera manoa o tama. Ia, manatu e sa folfolina atu tatu tamato ina e mese maftanga te musola. Ia se maftanga ia ne yaso pa toa mo o tautina. Ia lena saunia e tama mese foi maftanga lo tarvou. Ia se tau maftanga ne taiao salo e ina tina e maua lewa tatou feiloa i nei tu laole. Sa pati ia e le whangaloina i pēle anga le leo sio mātu tama. Ia e mwese lo malo nei maftanga. Temi wa sola ia sa te a koe fo ise. Tu parapala wana tātu tinana lava pa au mai. Ia e leo tupe. Ia e. Ai whaatau aina. Lo to waso. Le ala leo mātu to so atu temi nei. Ono tina ia le awai. Tātu maftanga i tua le ho. Ia o lo whao pēle ngā ruenga sio mātu tamato ina. Ia e mwese lo maftanga tina. Ia walava ne mea lo whatau waa. Ia la le tu ia lava ia nei tina ia wo umana o atu falo alo ia te minero fa o pele para vale alofa so matu tomato ina ia mesho maftanga ai se I fatia tu mo mole me alofa le saunia la foi pese mo tina na wenga tu sira tina ia nei tina ia ta tele ma futa ile ta tu ho tina ia soteria
Lua vasa. Tini manu. Ia, lewa i mai tina aio tu muli atu i kufanga. Tua fine ya Sarona, tina ya Sarona. Ia ole ia le. Nonali. Ia lo tātou mafuta ma le tina ia iringa nawa, iringa noa ma sanga. Ia lo te utiswa tau waa lea, ia. O le tina ia Daisy Miller, lo tātou mafuta, ia whaloalo lea mafutanga mo le tātou mafutanga. Leilani of Lolomi a foa. Janela si a opo. Nei te utus fata wa lava, le valvale alofa mo to waso. Tile, Sanapo. Maretta Way. So tanga osa. Ia, o le lautele o tātou tina, mana tua ele o awai mainisi o nei o tātou tina, sino e tātou waso. Ia, o i e whaasoa le, tātou mafutanga tamā. Ia, e o lava, ia ine o tātou tina mātua, ia manisi whai o tina o tātou o whai ngaruenga. Ia whapea fo, ia, nisi o nei o tātou tina lo to e sea o no ngaruenga. Ia, o lo wa ia te utusi o umana saunia tamato ina, ia, maise ia, mafutanga tamā. Ia ua lava valvale alofa ma le to waso, ia ma le wavalava. Ia malia maluia pautea, ia le upau atu le. Ia siri atu pesi si tina o tatu mafuta na imisi atu le. Fasoa tama. Au tatu tina i le mafuta mai o no ngā ruanga. Ia laua iete utusi umar saunia le. Mafutanga tama. Ia masalo le amatu malolo atu whaftai. Ia, o te masalo o lo mātou wa wanoa nei, ne a wanoa on mafutanga tina e ten fau. O le a o le toe whalo ina a whaloloa. A wā ua manu foe ua le tu tau sili. Wapa ia ma mamalu le nei aso. Ono le aso e whapitoa mo tātou tina. Ia, o le aso o tala le leia Jesu Keriso. Ai le whaia se whamatalanga. Mātou te wala aua loa ia atu. E ui lava o le aso e whaasino ia mātou tina. Ia ai mātou te manatu fo'i. Iro tātou ta mā. O lea e wala aua loa ia atu ai. Mātua whaaleanganga. Te whaamulumode. Pe mawhai lava ona tūlai mai I luma nei. Ai se whai atu le. Le wha moe moe an mafutanga tina le lau mua nei e tan fau. Ia o pa ia o le wha le atu nuu, o le ata oto atu o lo iai lava le awhionga le taitai ti a kono o lana mtafa i tausi. Ai whai ale leo whatau waa o le presidente. E whai masui an mafutanga tina. E mātou te a watu ele anganga whaafitai. O le vaenga muli muli ale nei o le tau mawhainga al wha moe moe al mawtanga tina e tana fō. Wa mahe atu se vaenga se vai se aso o te atu. Ia,
Ma tafa i oi lava a le mafutanga tina pe ona masani ai. Ai o le aso nei, o le aso i whaapitoa lava mo lo mātou tina wha le anganga. O le whaao fo i leo o le mafutanga la mua nei e tan fo. Ia whaatase e fo i malangolango sua se mātou ta maa wha le anganga. E le mwhai lava ona mātou tu wala loa le mātou ta maa wha le anganga. Ia whaapere o se whaamtalanga. Lau sunga tau tupe male lau sunga whalautus. Anga i atu. Avere ula tina ia tama, e ole afa ula i e tama tina. Wha manuia i le aso tina. Avere ula tama ia tina, e wha ula i e tina tama. Ia, una wha umatu lea. O seisi wha matalanga. Ia. Tolu. Ia, ave wha manuianga ia tina. Ia. Ia, iunga lua sa mātou whaamtalanga. Ia, o te whapea tuai le mamalu o le aufia. Amu ia le nei mafutanga tina. O te whaamu ia, ma mātou whaamu ia. Mātou te yeise tina, o se tina file mu. E leo se tina e, o se tina foi lea e maanu se leo foi lea. A maanu leo. E maanu o le whaamalusi. Whaamalusi au. O le faufautua, ia aia lava rumanga le lei o le mafutanga tina. Ia, o le aste whatau waa o le mafutanga tina. O se ngau ngau i le mafutanga tina. Ai le ai le mawhai o na matou le whae e o le matou tina. Tina o le ngā ruenga i e tena fō. Vai ane a o le whare tua o to e ina. Ia, tina. Ia, o lo whaanga nei a lo mafutanga. Mai ane le su mai o le wharitua o le whawhiau malolo ia walo na utala. Le tina pensione a tun whae. E riaku, ma le mamalu lasi o le mafutanga tina e tena fō nei. O le matou mea lofa whata waa lava nei mo oe. E watu e o matou alo whaanga ia te oe le tina o le ngā ruenga. Mwha amanuia atua ia te oe. I le nei lava aso. Lau mea lofa lea. E tasi le afe tāla. Ia tama, ia bei lava ona maa ua se leo mua. E le mawhai lava ona mātou o loa na mātou sa. Le anga o loo wa alua foi oe. E le ngata foi o le o lo itu i le ainga. Wa ai wha leilo mātou tina ni te ua. Wapu e ona tino i mai. Ia alo tau singa le le ia te ia. Ia mātou te le tu uonua. O le mea alo whatau wa alea mo e tamā. Tolu se lau tāra. O le tatalu. Ia le atua pulpule titele. Ia maua pēr lua mālosi whaasi. Ia ai a lava le. Bala wina o rua. E whai ei o rua ma. Ma ave whi au o le. Whi au maranga ruenga le atua. Ai meiso le whae e ea. Whae e ea i o rua. Ia, o se whaamatalanga lea, ia manuia tele o rua tina. Happy Mother's Day tina. Ma tina uma mafutanga e tena fō, ma tina o mwhai on mafuta mai le nei tu lao le aso. Ia manuia tele, le sao tina. Suafo Yesu. Ia o te tautonu o mapua e le so le lofa tu no le li. Le aso ta ua le aso whaasino. Le aso patino ane e wha ta ua ina i tina uma le laro langi. Ia le to titia a misi le o ngā sal tina o ngā ruenga. Ia le ala tu la ia le to wha te lea se upu. O le ngā whai mea lofa. O no manatu mai fo i whanau. Ia e mai se fo i lea o ngā sā malang tau whainga. Ia o le mea lofa leo sā o nia lea o ngā sā mo le tina o le ngā ruenga. O iai le tau tusi. Ia wha maruru atu lava le au whianga o le mafutanga tina. Ia langa o le mātou tustupi. E whaisina te pupo mo o le mātou tustupi. Ia e sau se aso.
Pule alofa le di, ya, au lia atu ilan whaasoa, whaafitai, mole avatele. I le ava ma le minga o tau ai tu la I whaaloalo. Ane le pa io le tapua inga. E moni saunoanga le nei aso. Ta tonu foi o saunoa te mato ina tu sai ma le whamoe moe. Ne tu ia se la unga e whaia. Ua ne ua tu to le tana le lei le aso le nei. Ia wati nā sa o whonga ina na whionga pa ia le tua. Mai Peru ma te o ia Ioane. E soa susu. Mai le taiana o le tana lei. A le upu le ola. Sa saunoa in. Ma le vaipuna le tana lei. Iesu Keriso ma whaotanga. Ia le ala sistana tu e whai. Te tonua o loa le tae ma le aso. E se leanga le lei o le li. Malana whasoa e ana I tātou tina le nei aso. Vea le leo vai vai whansuia le kālesia mole ngang whaafitai. Lau sunga li to ina. Ia wale whasingo mano. Ma le whamoe le nei aso e ana I tātou tina. Whamalo whaafitai. Mai o tina e na langa. Anele o folo fala le tala luma. Fola maa ili le faletele. Na to nga luenga ma le pitola. Se fa malo fa tai. Ya o ma le po, pe na taua, timuia ma le line. Le malolo. Alo sila le tua. Pule tele le fa moe. Tina le ngā luenga. Al tina le pulenga ma le matanga luenga. Sunua perstene. E fale tua matausi. Ma malu le maftanga tina. Fa malo fa tai. Tina wa siasi mai le nei asu. Fa malo le afio mai ma tala mai au. Tato moli mawinam si taulanga I le tua. Ia wale nei asu taua fa sino mo tau tina. Ang le lei le tua. O le ngang whaafitai pa ia le kālesia. Ia an tātou le mafuta ma le whionga le tatifono. Ia ma le whaletua o malanga atu. Nā tunu, aisa. Ia lo mori mai alo whaanga tātou ta māma tina. Whamalo whaafitai le kālesia, malo ngā lue. Ia lau whai ngā luenga. Ta māma tina o lawa I lau wao le kālesia. Whamalo ngā lue. Ia le nei aso malo na whamoe moe. Anga leile tua. Ia pa io Samoa fa fonga le nei aso. Ia mese wo mai masani un fai on tatu fai tapo ina vatas. Anga leile tua le toi taliu ma le toi fo. Tau si le ala lea. Leile tua o lua matua. Ma ua pere malo si tino fa si sili le ngam. Ia wale whianga iei ma le tatu ngā luenga manuia toanga le nei aso. Le lofa ma le anga leo le tua. Whaafitai. Ja, kalikongi ule ala koe fasilia si leo, kalikongi foi ua uvela foi te fala. Ngā usa ungo aku le whionga ki akon kaikai, ia wale seo mal whamoe moe. Ai wakula i aku I le ava mal whalo olo kele, onga le lauinga kako foa I peon kako masangi ai ia sa uma, ai le lauinga kako foa I o senge. Pangisi foi o foa I po sa whahao mai lau nita e ao, o alofa mo tatu mātua whale nganga mo nimasinga o me, o le sungla o ia malai whaoa, si olo osa, e lua se lau tā la, o moto
mo foi ia ngi vai kau ka ko siri fia mo foi ko kama fen kalo langa ia ele ka fia level ko ngau ngi ngal wenga ka ko fenga yai me le mo mole ak nga faf kai kele malu ka ki kala si ai mesi pe ia fia mo ka ko ai ngalo ngi ka ia o ngongi fo o lungal faka ka ko ka lang ngi ka ia ala ko lima foi no ko lima ma fola ka winga lofo le kua ko fam kumu me ko fam ngau ina mo ko sea ia wal ko mga kuida ku ngal wenga ia se kala ku le ku sai mal ka ko foi ngi ka ia mangu kele ka ku ma ku fa le nganga happy mother's day all the mothers around mangu ka ko inga loku so fua ia ai ele I fai wina le tatu sauninga nei tae au te langona foi ua vela le fala ile malu le e kalesia me se o tatu fapatonga nei tae au ale mfaiona o a tuua le nei le tatu maftanga e au noa ma se anganga faaftai le nei tae au o le talo ile atua le ise manuia le tautalanga a o talo ile atua na te foai le sosia ma te mau a inga mea ua to esea ono o lo tau vaai il tatou maftanga le a lai le tu lai le nei tu la fa malo fa aftai o le langona fo ia le o mea ia a o le anganga fa aftai le anganga lo fa wo tau fa alia le nei tae au o i e le nei tina wo tau san manat mai ei pia fa malo fa aftai tele le malu le ekalesia le ai se vai panoa o le nei ekalesia wo tau le fo ai le nei tae au a o le talo fai pia o tina ia sanga fa amanuia ia sanga utu ma tele pea le utu ia te utou ia wale nei tae au ma mea lofo wo utou saunia o no le nei fo I whaatau waa e mo moli te lele anganga whaaftai I le whanau a wafo I tapia nanga matanga o fie o le nei aso pespesenga o siva whaade anganga o wha evangelia ai mai se fo ile nei tae au sa utou whaalia ai utou anganga fia e ala I se tau maftanga ia ai mai se fo yo mea alofa wo utou saunia mo tina uma o si o tatou ekalesia ua whaamalofa aftai ia ai maua lunga lava nei aso ona o le matagofia o le upu folfola o le atua se mea ina lelei o e au maia le tala lelei ua outou faafofoga ma tatou faalogologo le matagofie o feʻau ese pei lava ona saunoa stasi o failauga ia o mea ai lava seʻi tulou mea ai aano ua faatusa I ai le malosi ai mese o le mana o le atua na te tuuina atu ia te outou uma tatou uma taʻitoʻa tasi e faamalosia ai lo tatou ola alu agaʻi luma tatou ola faifai pea tatou ola tautua mo le atua ma lona finagalo ai mese o lana galuega o tatou punou ma tatou galulue ai faamālō faafetai le matagofia o upu ua saunia to matauina ai le gata o I tatou tina a o tatou uma lava o loo I totonu o le fale o le atua lenei aso faamālō lava matagofia o lenei aso ia ona alualu lea o se tala po se upu foʻi o lenei taeao ia alofagia le atua ia faafualoa pea le soifua ma le ola le mamalu o le ekalesia amata mai lava le tatou tamatoeina taʻitaʻi au faigaluega totofi e le atua afioga I tiakono ma o latou faletua tamā o tinā matutua e o lava ia tatou fanau ia outou manuia I le manuia a le atua ia o se upu lea taulava ina e alofa le atua ia maua pea le tatou mafutaga fiafia mafutaga feoeaʻi felagolago maʻi a meise o le tatou nofo fealofani I le agalelei o le atua happy mother's day toe faamanuia atu le asasao tinā I tinā uma lava o e tena fou ma e ua faatasi mai nei aso ia e maise o tinā uma o nei lalolagi I le suafa manamālo Iesu Keriso faafetai amene e popo e foi se tau filo e tu no le woli
ai me se ai foi o tapenanga ma sauniuninga o lo alo fai vai te mama ainga wo o atu se langona wata ya o ma le fa moi moi fa aftai le saunoanga ma tungo fie lo fionga le tia kono te tai ia ai me se ai foi le toma tawina ma le forsanga o fa manuanga ia le o fonga ma fa alongolongo ma nino ai le kalesia e le fa luaina le fa aftai wa avatu le tinao le ngaluenga o le malangona lava lea le paia o le mafutanga tina o le tasi o tele le tau manatu mai le vaivai ai whaafutai i anga le leile tua e o te fia whaafutai atu pēa le mafutanga te mā whaafutai tele le tau whaa e ia o tau te mā uma le nuu le te mā maraulo i ama le vasenga la ufai ngā ringa whai wheau a o ti akono ma o tau uma te mā televou i ano le mātunga o fie pēa na tātu yeis temi o mawai whaafutai alo ma whanau le kālesia ia wā foi le tausinga ma le tautenga ina mātou a ai ma whaamalia ina i mātou. Ai, ano o pule le pinko o wheatu o tautina, pinko fua o tautai au. Ioi, ia so ia ngai le pule au pinko, ai o mai per pinko. Ioi, o mai per pinko kai au le kako kula masangi whaamole. O business matters. Kālesia, o lewa amata le vaitau o whauunga. Lena amata la tele ia Austin la safo i momua ia o la wau le tatu senga fa iwaso la tele ia misiolo ia mau whanau le nawa ia so momua ia talo sia no talo fa menmole pa ia o le kalesia ia walo mo tatu whanau leo sauni atu foile sunga la wao ia sau wao me fatua ia fatau le la tofi la sao momua i le kalesia le USC manuia foi le ngaluenga i me sei foi le fola watu i le lo. O le sao mo muae e mana mia uma le tatu e kalesia fa mole. E le afaina i lanto lo malanga i me sei foi tu i faiva ono ainga. Ia ona o le sam mo muole o le tau lupe fa lele. Sa tatu no ftatalo ma finau i le tua fa tau sanga. Toi au se anga o na pine wha mawai lea le lau mua le kalesia. Ai o le lofo le tua, o le ua mafuai nei uman manuia le wha moe moe. Le sumai le sunga le oa o ia petero. Ia o la stofi tu uai le i Samoa, o na fau malanga mai ei lea. O le wha pe wha mautu mai nei, a le o la sfelele, o la stonai. Ia o le tatu tofi le na le sao mua. E kalesia lo fangia le tama whanau, ai meso lo watali i le ngaluenga, a wale sa o mamua. O mai e tātou whaalongolongo ma tau whaafonga, o mea na whaia le tua, a o le soifua ta pena i te tonu le ai o le kalesia, i a o lo fitai tu ngai le i prestene a mi sei foi le mamalu la inga whaia onga. O na tua atu le wha moe le pulenga, wha moe le pulenga le tātou whainga me, ia amata le stona i la sudosi fun male fitu mfa wa waile la sala sudosi fun malvalu e sau stem afa penana fa pia tu le tulau le tatu e kalesia o lona fa nga solonga ai kalesia fa men mole si le tanga ia tu le tatu purtini lo tau auina ia au fai pese au saili ia o tatu ngaluenga e o foi lau televo e tatu ngale lue la vele malo lo tatu te pena le leia le o mai le wha moe moe ma le wala au ia la lo sau nia ma lava tapenanga e peo na wala au ia tātou le mamalu a inga ia manisi o totino le kalesia o nei folanga ia e tu mai a tātou whanau wha man mole o lo o manuia le mātu au sa ili ia manatuane ia o tau tartalonga to o iwa ia lo manatu la so lua nei wha pi ai malas whelele i le tau au fianga le tātou pulenga ia ona whae e ai leo le whae kalesia i whanau ia to iwa ai kalesia wha man mole mana tua mai o tātou talo a o mātou alo whaiva. So the confirmation class Tuesday and Friday 5 o'clock on wha ngā sola ile ngā luenga wha pese ai wha uma ngā luenga wha au televou malolo le tātou a ngā tuspa ia se mai a uma pisi ia ona tue wha awawa i leo le a ngā tuspa ia i la solulu munmuli o le masina ia manuia le nei vai aso, manuia le pai o le kalesia, sa moa au fia, me sei fo i la tau a siasi mai, whaafutai le a wheo whanua, ia me sei fo i le lau ele le nei e kalesia,
ua fai matapuaʻiga i le atua lenei taeao faafetai faitaulaga taulaga tele taulaga o le sene ia faapea foʻi le alofa ia vatu a le manuia o le atua tali atu a le manuia o le atua aia aga lelei lava le suafa o le atua i le paia o aiga e kalesia ma tatou uma ia o ē na alalofa mai le faifeʻau ia ma lona aiga a o le afai o le tatou sauniga i le tatalo tele ia le atua o lou tamao aiga pe na matou maua i oe le tino ae silisili aʻe le agaga o le a foʻi le atua ma le agaga ua faamaliaina o lē na totō e fatu le atua i o matou tinā lenei taeao sa matou faitaulaga i talotaloga a o le folafolaina o le tala lelei ua maualuga ai le latou aso tamā aua neʻi muta aua neʻi gata aia faauauina pea lea matugofie ai meisi o le matou ola valaauina o le a matou faia se malōloga faauau le tāua o matou tinā potopoto aiga ma fiafia ma mafuta mo latou tinā tuliloa i matou i ona toega ai mo lenei vai aso sa ua amatalia aga lelei lauafio le atua i le foutaape atu le ekalesia ai meisi o ō ma aiga ma au mea mamae ia tumau mai ai matou faatasi ai ma lau fanauma i le lalolagi ato lou manuia lou alofa ma lou filemu a o le fesoasoani o oe le atua le tamā le alo ma le agaga paia nei masuuma se o'o i le faavavau lava amene ma amene